Nos histoires sont de plus en plus simples. Des histoires à deux temps. Il tire, il est mort. Il est mort et il tire, un jour méchant. Un autre bon martyr en pâleur. Chacun son tour, de la mitraille au cœur. Nous le savons, c'est une étape à franchir avant l'extinction, mais nous ne le voulons pas. De toutes nos forces, nous rêvons d'autre chose, d'une épopée nouvelle, après la glaciation des temps, des hommes et des dieux épuisés, d'être réveillés à toute heure, du jour, de la nuit, pour un oui, pour un non. Nous soufflons sur le feu des braises du givre noir. Notre haleine n'a plus la fraîcheur du début. Nos forces diminuent et nos forces grandissent dans le même mouvement, la même nuit gelée. Il va nous falloir un tout petit peu plus, un rien d'amour en plus, pour vivre jusqu'à demain, un rien de temps en plus, pour aimer le matin. Quand vous irez sur des sentiers secrets, au plus près des beautés des jardins, des nids, des caches de mots perdus, quand vous aurez le sursaut des hommes sans témoin, sans honte, sans chagrin, penchés sur la balustre Europe, jouir de l'air marin, des ressacs de l'enfance, quand vous aurez d'un coup les poumons flétris par l'odeur de la faim, du froid, des eaux glauques, la nuit des amours engloutis, dans l'effroyable peur du voyage sinistre, quand vous reprendrez souffle, la balustre tombera dans les mers intérieures, et vos bras, corps, jambes, comme des fers anciens, s'ouvriront peut-être dans la chute finale. Des flocons tombent sur nos têtes, un toucher pulpeux du ciel sur nos épaules, bouches ouvertes. Nous chassons des libellules de neige, elles expirent si vite. Parfois nous pleurons dans ce tableau gelé, effrayés, tellement seuls dans le silence des glacis anciens, nous apprenons déjà à disparaître. Dans le champ où je marche, la terre n'a pas encore livré sa consolation aux hommes, entremêlés, morts-vivants, depuis un temps si long qu'on ne voit plus de raison à ce que ça s'arrête. Mais la raison n'a que faire du sol, de l'air, de l'eau, de l'amour, de la haine de cette terre, du mépris des moissons, du fer dans la chair des faibles, de la mémoire en déboire dans des ritournelles de pixels. Dans le champ où je marche, des sanglots viennent de loin, des sonnailles sinistres, des épousailles tristes, et je marche dans ce champ, en mesurant mes pas, comme on va au poteau. Parfois on pleure, comme une porte claque sous le vent. Le fracas augmente avec les années. On ne sait pourquoi jamais on pleure. Peut-être pour laver un court instant la terre sous nos pieds, pour une femme aimée et perdue, un temps de poussière qui pique aux yeux, des amis dans l'horizon brouillé. On pleure et tout revient, la force, le désir, la joie peut-être, le pardon précieux, pardon des hommes déchirés. On pleure et la terre respire, là, sous nos pieds, où nous serons. Comment la montagne sans vallée, la pierre sans le temps, l'homme sans recul, l'amour dans le vide du vocabulaire, comment la marche sans l'écharde, la hâte sans la soif, le sentier s'obscurcit, comment finir les choses à peine commencées, sans la durée d'un ennui nécessaire, vagabondage sans patience, comment en finir avec ce qui n'a pas eu lieu, comme ce poème, au nom de tout et du reste, parfois. On va le cœur encore saisi de ses vives échappées. On s'en remet au vent, à la pluie, à la neige, au bruit du monde pour vivre encore un peu ici, en dépit de la honte souvent d'être homme parmi les hommes. On y va, on avance, le ciel entrouvert sur nos fronts de malheur. Le ventre bat encore, le cœur, les tempes et les mains farfouillent dans des poches toujours vides, tentent dans le vague de saisir ce qui fuit et nous appelle, comme une chienne rassemble ses chiots. On est heureux, on meurt encore un peu en rêvant que ça dure, cette agonie fragile, ce départ vers nulle part. On secoue les épaules et on va, dans une immortalité de pacotille, au loin vers les brisants.
Extrait du recueil Au prochain arrêt je descends de Daniel Simon. Illustration de couverture Pierre Deuys. Quatrième de couverture Daniel Fano. Édition Les Carnets du dessert de lune. Collection Pleine Lune. 2019. Ce recueil a reçu le prix Emma Martin 2020.